Dalam. Ya. Wih, YouTube nih, masuk YouTube. YouTube. Jangan lebar-lebar. Air hujan masuk, Kak. Atasnya naik, lagi. Batu sampai batu sih itu. Deh, lagi. Nah. Ih, banyak banget. Udah punya keluarga nih? Belum. Oh, belum. Udah buru-buru. Kan bentar lagi tahun baru nih. Iya. Tapi pernah ngerantau Jakarta? Udah. Nah. Sering Jakarta mana? Jakarta Jakarta yang mana nih? di Bogor pernah. Hah? Bogor? Iya. Oh, apa? Muter-muter dah. Katanya Sampai- bengkel di sini. Iya. Naik ke motor. Tinggal motor di bawah situ. Ke Bali, ke Kalimantan, Sulawesi, dah merantau kemana-mana ini. Kalau saya Makassar dah. Oh, Banjarmasin udah. Semarang. Itu kerja apa? kerja bangunan. Oh, bangunan. Iya. Ah, begitu gede di orang bangunan. Iya. Gede. Pakai bambu kan situ dalam dijaga. Jalan ya, apa? Orang berhenti di sini dulu. Sini itu dia tempat. Paris Dakar. Kalau di sana nggak ada jalan kayak gini ya, Pak? Ada. Kemarin saya ke pernah ke Sempornir. Wow, jalanannya juga. Kalau di Sempor tahu kan nih yang Gombong? Belum pernah saya, Pak. Buset, jalannya itu sama terjalnya. Kan kalau marah khawatir kan udah tetap ke aku ya. Saya udah. Sempornir. Mobil truk 3 berapa juga nggak ada nih orang-orang udah semua banyak. Oke, itu dari gunung kan ya? Iya. Mana ngocok nggak bayar sih ya? Coba jangan mau bayar nih ya? Iya, di sini Ada nggak motor, banyak. ada meterannya ya. Cuma itu modal peralon aja, Pak. Udah paralel aja ya. Kan kelasannya kalau kemudian udah kadang udah lah. Cakep lah. Pernah nggak tuh saprokan ini ya? Ada mobil lagi kalau motor sih masuk saya ini ya. Pernah, Pak. Cukup kalau di sini. Iya. Iya. Saling pengertian aja. Iya. Mana yang bawaannya berat aja, ngalah dulu. Gimana juga di sini. Tapi malam-malam burung nggak nyala semua ya, berarti ada burung ini ya. Ada. Kalau malam kelihatan banyak. Iya. Santai. Gila sih kepala. Saya mobil bisa masuk apa? Hah? Dan naik ke atasnya pakai apa? Ini Mas Munir. Dijemput itu bapaknya Aska Oh. pakai motor. Kan ada yang pakai motor. Mana jalan?